Hello, family members khan sob bhal ase koina hope kuri ase. Ami bi bhal ase. Moi bishi din video upload kura nai. Moi bimar hoina more than one months moi enia thaishe, hoile bi moi etia toh aji jua kali pra olop moi gao health toh kiba hoi ase, recover hoi ase. Etu moi khan la kiba ase dan. Thaki ase, apni khan kiman support kuri ase, moi bishi thanks ase. Isor para apni khan ke party khan blessing dibo. Ami pra toh apni khan ke etu ami ke help kura la request kuri dibole naparibo, hoilebi apni khan bi ami khan ke support kuri thaka toh Isor para blessing di dibo. Aro enika support kuri thakibi ahibole la din karne bi koina moi la moi ke hodai support kuri thaka family members khan te moi request kuri ase. Etia bi moi kiman pare enika moi upload kuri thakibo apni khan ke. Etia pra moi olop fit and fine hoi jaise koina. Etia moi ki ki ase home moi khan la family, small family members pra ki kuri ase aro etu nohoile ba bosti te ki ki kuri ase, etu khan para tak apni khan osor te moi ani dibo, ani bole koshish kuribo ami khan la local te koina etu koi di ase. Iman he ase aji karne. Thank you.